Añár nam Dilnowaz. Aññí eggúa dalalor átot fori, dalalor lalos hoiyére, añáre India biya dibo hoiyére, añáre Bormáttu bada Bangladec, Bangladecóttu bada ei India, India trenot uçí dé dóra hái giyói. Te dóra háiyére 7 bosór, ziyól maijjé 2 bosór óiyore. Héçe añáráre bicí mara dóra goijjé. Mara dóra goijjé, añáráre bicí mara dóra goijjé, háito loito gúm zaito bicí duk faiyí. Te añár Rohingya zedún maa boin ókkol asó, ítara dalalor lalos fai, oinno dalal baade yó oinno maincór lalos faiyére. Onorá no zaiyó, zailé onorá doriyat mori zaiba goi, ziyól háçiba, sára zibonolla ziyól dibo, bisi félaibo, oinno oinno zagat loi zaiyóre onoráre zane fúrai félaibo. Aññí hoóidde, aññí onoráre aros gorídde, onorá zailé añár dhíkka duk faiba, añár dhíkka zulúm háiba, onorá bilkúl no zaiyó.